Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kä nath in kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ruacdan dee kɔn liŋ mi lɛ rɔɔdɛn tämɛ. Kɛn kɔn wä nhiam rɛy ruac mɛ kɛ kui̱ Gambela. Go̱rɛ jɛn ɣöö mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ deri subscribe kä deri nyuak bä kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Banɛ lɛr ɛn banɛ jɛ liŋ a gɔaa kɛ kui̱ kɛ ɣöö dee wec la wec Nuääri dee tekɛ mal kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ɛn lɛr banɛ kueŋ piny kɛ lɛr tin bɛc bɛc ti la̱t kɛ rɔ̱diɛn ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela wee rɛy rol Nuääri. Gua̱a̱th mɛ ca lat inɛnɛ, ɛn lɛr mi pay tuɔɔk kiɛ mi pay jek kiɛ mi pay nööŋ. Kɛ ɣöö di nɛy diaal dee wi̱cdiɛn derɛ ti cuŋkä. Ca lat ɣöö bär tin te kä Gambela kɛnɛ tin te rɛy wec kä South Sudan cikɛ kac raar ɛn tämɛ, wekɛ kä Akobo kɛnɛ Matar kiɛ Nuer Zone, ci wä kɛn kɛ mak kiɛ ci kɛn kɛ kap ko̱r, ca ruac mɔ ca jɛ lat, ɛ jɛn da̱a̱n bi kɔn kulɛ go̱r ɣöö banɛ jɛ liŋ kɛɛl ɛn mɛ. Ɛn walɛ cäŋ ɛ 24 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Bi cu go̱r ni ɣöö bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn kɛ kɔr kä mi cɛ jɛ liŋ. Banɛ cu rɛy lɛr kä mi da̱a̱n ban lat. Gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö ci bär cikɛ kac raar ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela, jiɛn kɛn kä jiöör, wec ɛn da̱a̱n di̱t ni jɛn ɛn la wec bär. Kɛn wekɛ kä Matar Gaaguaŋ, kä wekɛ kä Akobo, kɛ jɛn Nuer Zone, ɛn ɣöö bi kɛn kɛ wä kap ko̱r kiɛ bi kɛn kɛ wä nak piny. Ca lat ɛn ɣöö kɛn bär tin jiɛn, tin wa Nuääri kap ko̱r, ɛ mat bär diaal rɛy wec kä Ethiopia kɛnɛ rɛy wec kä South Sudan. Kɛn ci rɔ̱diɛn mat tɔ ɛn ɣöö bikɛ Nuääri, bi kɛn kɛ kap ko̱r, kä ko̱r mɔ ba ko̱r mi di̱i̱t mi dee kɛn Nuääri dee kɛn kɛ nak piny kɛ jɛ, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ɛn ɣöth ɛn ca kap kɛn ɛ ɣöth mi di̱i̱t. Ɛn ruac ɛmɛ dee yɛn ɛ lat Nuääri diaal tin te kä Nuer Zone, kɛn ɛ Wanthua kiɛ Matar, kɛ Akobo, kɛ ɣöö dee kɛ rɔ̱diɛn rialikä, kɛ ɣöö dee kɛn gaat dee kɛn kɛ gaŋ, kä dee kɛ ɣɔk dee kɛn kɛ gaŋ, kä dee kɛ wec dee kɛn kɛ gaŋ, kɛ ɣöö ɛn ko̱r ɛn bee ɛ ko̱r mi di̱i̱t kä jɛn ko̱r cia liŋ ɣɔn tämɛ ɛn ɣöö ca lɛr mɛ ca jɛ lat. Ɛ kɛ riɛk ɛmɛ kɛn tuɔɔk derɛ gɔaa ɛn ɣöö dee nɛy diaal dee kɛ rɔ̱diɛn rialikä nɛy kɔn la Nuääri. Wec Nuääri mi tëëkɛ mat, thilɛ mi dee jɛ nyɔt, thilɛ ram mi dee ben thi̱n. Duŋni ɣöö Nuääri ti kɔn kɛ riɛk, thil mat kädan kä ruaadɛ, jɛn jak kɔn ko̱ bi kɔn li̱w kɛ jɛ mɔ. Kɛ kui̱c ɛmɔ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee nɛ tekɛ mat, kä dee kɔn da̱a̱n rialikä. Ɛn ni mi bee kɛ duɔ̱ɔ̱p dee ben kɛ jɛ, bee kɛ wäär, bee kɛ cäŋ däär, dee Nuääri dee ka gaŋkɛ. Ce̱tkɛ mɛn la jäpɛ la bee kä bɛ gaat bɛ kɛ naŋ, kä naŋ ɣɔk. Ɣöö la mamɔ kɔn kɛ ɣöö kän kɔn rɔ raar rialikä. Duŋ mi rial Nuäär rɔ̱diɛn kɛ a gɔaa, bikɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p kɛɛl. Thilɛ radɔ̱diɛn mi dee Nuäär, mi dee jɛ nyɔt kiɛ dee ciaaŋdɛ jakä japɛ ba mi bec bec. Ɛn ɛmɛ go̱rɛ jɛn ɣöö dee ni ti kɔn tin la kua̱r Nuääri, kui̱ni diaal kä Nuääri diaal, Nuäär kɛl. Mi mat kɛ rɔ̱diɛn kɛn diaal kɛ kua̱rkiɛn kɛɛl. Cäŋ mi tëëdi cɛ Nuäär cɛ jɛ dee näk. Ɛn lɛr ɛmɛ, ɛ lɛr mi pay lar ɛn tämɛ, kä ca lat kä social media bä. A jɛn go̱rɛ jɛn ɣöö ca jɛ bi liɛŋ piny kɛ ɣöö ci kɔn rik tin kɔn in tuɔɔk ɛn tämɛ rɛy wec kä Gambela canɛ kɛ ŋa̱c wala kɛn ɛ tuɔɔk. Mi ca lɛr ca jɛ lar kä bɛ kɛn ca jɛ liŋ ɛ gɔaa. Ba ca jɛ bi liŋ, ca jɛ bi go̱r ba ila na, ɛn ɛmɔ la jɛn riɛk run. Kɛ kui̱c ɛmɔ bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö bär cikɛ kac piny ɛn tämɛ. Bär South Sudan kɛnɛ bär Ethiopia cikɛ run mat, kɛ ɣöö bi kɛn Nuääri, bi kɛn kɛ mak, kiɛ bi kɛn kɛ kap ko̱r. Ɛ jɛn lɛ da̱a̱n in liŋ ɛn ɛmɛ, go̱rɛ jɛ gɔaa ɛn ɣöö bia nyuak ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ɛn bia tekɛ mal, cu jɛ pär wee jɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak ɛ nɛy diaal. Nɛy diaal kɔn la Nuääri, ɛ jɛn gua̱a̱th da̱a̱n dee kɔn lɛr ɛmɛ, dee kɔn go̱r ɛn ɣöö ban jaa cup kɛnɛ kɔn diaal. Cu jɛ pär wec bä ɛn ɣöö bi subscribe, kiɛ bi jɛ share, kiɛ bi comment, kɛ ruacni kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn rɛy wi̱i̱ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛn da̱a̱n dee kɔn ɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal, bye bye.